Mae awdurdod Parc Cenedlaethol Arfordir Benfro yn enwog am ei golygfeydd hardd, ac eleni mewn flwyddyn fawr i'r parc, gan ei fod hefyd yn dathlu ei Jubilee yn 60. Ond nid gwaith hawdd yw sicrhau bod ein hardaloedd ni yn edrych cystel. Mae ffermwyr lleol yn cydweithio i wneud yn siŵr bod ein cynefinoedd ni yn cael eu cadw ar lles bywyd gwyllt a cherddwyr fel ei gilydd. Ers 12 mlynedd bellach mae rhwydwaith pori wedi ei sefydlu yma yn y parc. Mae tua 200 o ffermwyr yn rhan o'r cynllun, ac un o'r rhai sy'n gyfrifol am y prosiect yw Geraint Jones. Fwn ni'n sylweddoli bod Arfordir Benfro wedi cael ei greu gan reolaeth amaethyddol dros ganrifoedd lawer, neu pori'n benodol. Ond bod yr reolaeth nawr wedi peidio ys 30 a hynny'n cael effaith andwyol ar y tirwedd ac hefyd ar fyd natur. Felly dyma fynd ati wedyn i helpu ffermwyr i ailgyflwyno rheolaeth gadarnhaol i'r ardaloedd yma. Ac ni wedi llwyddo dros y 12 mlynedd diwetha yma i biti fod fynd o un pen i'r arfordir i'r llall gan gyflwyno anifeiliaid wedi'n pori ble boi'n addas i wneud hynny, bydd gwarchodaeth. Wel, mae'n bwysig bod ni'n gofalu ar ôl yr cynefinoedd sy'n weddill o fewn y parc, ac yn wneud hynny law yn llaw gyda'r gymuned amaethyddol. Felly, yn y bôn, mae'n fodd i ni helpu perchnogion tir i wneud mwyaf o'r byd natur sydd â nhw ar eu tir. Un o'r ffermwyr hynny sy'n chwarae ran yw Richard Lewis. Ffermwr llaeth yw Richard sy'n godro dros 100 o wartheg a'r 170 o erwau, yma ar fferm Tresinwen, nepell o Ben Caer, sef Strumblehead. Pa mor anodd yw i ffermio yma mewn gwirionedd? Wel, sen ni'n mwy anodd. Mae'r tir digon sych a mae'n weddol mild yma. Sen ni'n cael lot o tewiwyr a pethau, so sen ni'n mor anodd yna, really. Na. A fferm odro yw i? Ie. Ydy'r gwartheg godro'n addas ar gyfer y tirwedd? Odyn, wel, Frisians sydd â fi'n o'r fwyaf, a dwi wedi hoi arfer bod Holsteins, ond odyn, mae'r Frisians yn neud yn dda. Cwbl o jerseys, a un neu ddoi Aberdeen a fyd, so odyn. Chi hefyd wedi bod yng nghynllun organig am flynydde? Odyn, ddar 2002, ni bod yn organig, odyn. Pam penderfynu yn y cychwyn bod chi am drosi i organig? Wel, o'n i'n bod meddwl am dyn nhw, am rhai blwyddyn yn dde, ond wedi'r proffid wedi mynd wedi diflannu a ar y pryd na wedi premium da ar yr organig a o'n i'n interest a fi yn y bethau, ond falle rhywbeth ariannol wedi wneud y hwb diwetha i hala chi draw i wneud e. Eithin, rhedyn a draen fydde'n tyfu fan hyn petai na ddim anifeiliaid yn ei bori, ac fe fyddech yn gorfod ymladd eich ffordd trwyddo. Mae tir fferm Richard yn ffinio ar yr arfordir ac mae'n rhan o'r cynllun ers 1999. Maen nhw'n pori ar yr arfordir a, wel, maen nhw yn y parc fan hyn heddi, ond hefyd maen nhw'n pori ar yr coastal strip hefyd, a dwi'n cael tamed o bach o tal wedyn gyda'r i dod i weld nhw bob 2 ddiwrnod, ond maen nhw bod yn dwad. Mae esbwti 10 blwyddyn nawr, ond mae nhw'n rhywbeth part, maen nhw'n pori cyffilod a rai gwartheg yn pori ar yr arfordir reit rownd ar y coast, Ond byddech gwartheg godro chi ddim yn pori fan hyn, os bosib? Na, ddim gwartheg, ond mae rhai fel stoc yn rhai mynnau yn pori ar yr arfordir. Fel Welsh Blacks a bethau, wel, gwartheg Dion Cymru a bethau. Yn ychydig mwy caled na'r gwartheg godro? Orin. Wel, fysech chi ddim yn cael gwartheg godro mas ar rhywbeth fel hyn, na. Ond chi'n gweud bod y cyffyle wedi bod mewn ers 10 mlynedd. Ie. Chi wedi gweld gwahaniaeth o ran y tir? Wel, maen nhw'n cadw'r porfa lawr ar y tir, odyn. A maen nhw'n gweud bod yn chyff sy'n dod nôl wedyn, mae'r dirnod chyff sy'n achos bod y ponis yn pori'r porfa, bod nhw'n gallu cael hadau a pethau rhwng y porfa. Mae bobl yn gweud bod yr wildlife yn dod yn well fel mae'r blynyddoedd yn mynd mlaen, a sa'n mod i fe achos hyn yw ond mae eisiau fod yn helpu chi, mod. Felly, ydych chi'n hapus iawn gyda'r cynllun? O, dwi'n eitha hapus da ge, mae'n dod mewn dymadorion, a mae'n eitha diddorol. War y teg, chi mod. Sa'n gweld pam ddylai fe ddim parhau am 10 blynedd to.
Lot o waniaeth mathau o wildlife a bethau yma, so mae'n bwysig i gadw e fynd, chymod, achos mae'n dibynnu ar math rhyw fath o ffarmo, chymod, sydd wedi bod yn mynd mlaen am cynnydd o flynyddau. Mae'r llwybrau arfordirol yn cael ei werthfawrogi gan nifer, ac ar fai y pumed, fe fydd y goriad swyddogol llwybr arfordirol sy'n mynd reit o amgylch Cymru. Felly, pa mor bwysig yw'r rhwydwaith pori i'r parc yn Sir Benfro? Mae'n holl bwysig. Mae llwybr arfordir Benfro, 186 milltir o un penner sir i'r llall, yn cael ei gyfri yn un o'r goreion yn y byd. A mae bobl yn cerdded am reswm. Dyn nhw ddim eisiau cerdded trwy draen a drysu ag eithin dros eu pennau. Maen nhw yn mwynhau cerdded mewn llefydd sy'n gyforiog o fywyd gwyllt ac o wahanol rywogaethau, ynddo fe? Ac mae'r rheolaeth hwn nawr yn cyfrannu nid yn unig at yr ochr amgylcheddol, ond yn clymu mewn gyda'r elfen ymwelwyr ac yn bwysicach fyth gyda'r economi lleol. Chi hefyd wedi cyrraedd carreg filltir go bwysig, 30 mlynedd o fodolaeth, hwnna siŵr o fod yn gadarnhaol iawn i chi. Odi, mae e. Mae'n anodd credu gweud y gwir bod 30 mlynedd ers dynodi'r parc yn wreiddiol. Ac mae di'n jyst yn meddwl am y newidiadau sydd wedi digwydd dros y 30 mlynedd hynny, yn rhyw flwyddyn y ddwy cyn i oedd y ffyrgu bach llwyd yn cael ei gyflwyno am y tro cyntaf, ynddo fe, chymod? A le ni wedi dod o fan hi. Ond mae yna rhai pethau sy'n aros, ynddo fe? Mae prydferthwch yr ardal yma gystal heddi, gobeithio, a wedyn nôl yn y cyfnod hynny. A'r her i ni at y dyfodol yw sicrhau bod y cenedlaethau a ddaw yn mwynhau yr hyn i ni a'n cyn-deidiau wedi mwynhau.